kaks aastat tagasi vaadata, siis mu reaktsioonid treenerina olid kindlasti hoopis teistsugused. No, välja ma kindlasti seda nii palju ei näidanud, aga sisemine keskkond nagu muutus kindlasti, kui keegi ei saanud palli kätte või lii auti, siis seest käis ikka mingisugune nagu jõnks läbi. Aga nüüd enam ei ole. Isegi need mõned võib-olla sõbrad, kes istuvad siin mängul kõrval ja kommenteerivad, siis teades ise seda sisu, mida me teeme ja kuidas me teeme, siis isegi siuksed asjad ei kõiguta üldse. Kusti lõpab kündab auti ja 18-16 ja 2-1 mänguvõit läheb Lätimaale Martin Slavin, Sekar Stoks ja teine koht Kusti lõpab Martin Saar, kolmas koht kolme parile Kurdi Ventsile. Kusti ütles selle kohta hästi, et okei, ei suutnud. Aga nüüd on vaja, et see üks samm jäi nüüd tegemata, et nad suutsid saavutada see stabiilse koha, kus mäng enam ära ei lagune, et mäng läks kogu aeg nagu paremaks. Aga sealt on vaja nüüd on vaja järgmine samm teha, sealt on vaja veel astuda. Ehk et see game on vaja ära ammustada. Ja selle turniiri maha võtmise põhjuseks on siis minu selg. Tegelikult on see valu kestnud 2,5 kuud. Ja eile öösel siis läks nagu veel kehvemaks. Süvenege mõlemad sinna jõu rakendamisse. Süvenege sinna. Te jääks endasse pingetesse kinni, minge nende taha. Leike üles see algne seal. Surumiseks. Ja pange tähele, surugu veel, pange tähele, kui te surute, siis vahepeal teadlikus hüppab mingi teatud pinge kohta küünanukki või nüüd väriseb siit, kohe hüppab sinna. Sina saad aru, et näed, et kui sinu taga jääd, et sina teed midagi, siis temal seal asjad liiguvad. Tema mingid tegevused muutuvad seal. Okei, nüüd vahetan. Mart juhib ja siis Tiima liigub kaasa sinna, kui poole see juhtimine nagu käib. Kuhu kohta see fookus üldse läheb, kui juba paned jälle oma taldadal seda külma tähele või lihtsalt taustana paned seda efektiivsust tähele. Ära hinda seda, ära nüüd mõtle, oi kurrat, ma ei suuda üldse seda teha. Pole üldse oluline. Vaata asja nii nagu täpselt nagu see asi on. Oli hästi, me valmistasime seda, valmistusin ise isiklikult, see oleks hästi põhjalikult. Mulle olime suvel tegelenud, päris palju arenenud, päris palju oma mängu arenenud, oma mängus enesekindlust leidnud enda juhtimises enesekindlust ja arvasin, et see on kõik see, mis eeldab, et ma suudan võistlusmängus oluliselt kindlamalt tegutseda. Ja esimeses mängus lätlaste vastu tegelikult see enam-vähem ka nii oli. See tegutsemine oli suht okei. Aga teises mängus austerlaste vastu